Ke men dus e lei ta traha no pa kaba di problema, pero pa klaridat. Den dado kaso, djis un ehèmpel. Por ehèmpel, ami tin mi kuentanan akinan, mi tin tur kos bij de hand. Si nan pidi mi awor akinan, mi tin tur kopia na kas. Ke men mi ta bai entregá bo kopia, kiko ami mes a hinka den wega tambe, pasobra nos komo polítiko tambe tin plaka pa nos mes saku, esei tambe nos ta geef aan sobre mi konosé polítikonan di mi mes partido, ku no ta tin tempu feje, anto nan a hinka plaka for mes saku. Ke men e momento ei nan ta hink'é den e deklarashonnan ku nan a hinka man mes saku, anto si abo ta haya ku bo mester inlichting, bo ta pidi persona. Anto e persona ta bai ta duna bo su kopia di banko, su konan ku el a hasi, no tin problema. Dus ke men asina fásil lei ta i dado kaso mi tambe, por ehèmpel, m'a hinka basta plaka den wega i tur ta aki den nota, ma pa nan tambe pa e Electorale Raad, pa ta duidelijk esaki. Hasta mi ta asina ver ku tin polítikonan ku tin stichting. Anto ami no ta un hende ku ta favoresé stichting, mirando ya por ta e ta mas fásil, pero e vrees ku bo a wak den pasado kiko a hasi ku stichting, pasobra bo mester ta hopi mas kontrolá. Ki ta pasa hopi bia nos ta tuma plaka for di nos kuenta. Pero banko, nos ku ta pep, ta klik nos mes ora. Ei, bo a haya plaka di persona polítiko. Anto ki nos tin hasi? Ami tin entregá e dokumentonan, mustra nan, epa, e plaka no ta pa mi, e plaka ta pa mi fiesta, bo ta wak ta un donashon polítiko i mi ta entregá tambe tur kos ku mi a hasi kuné. Ke men eigenlijk mi ta tin hopi transparensia ku banko tan pa nan sa, aunke ku mi no por usa e kuenta ei pa esei, pero m'a us'é, nan sa i el a red flag. El a red flag i mi ta haya hopi bon. Di kon mi ta bon? So den pasado ta tin $50,000 ta bai bin i nada un red flag. Edgar Vrola haya 2000 florin, 3000 florin, nan ta red flag, mi ta kontentu. I mi a mustra ku prueba ku ta plakanan ku di unda nan a bin i pa mi ta mihó registrashon ta asina di mi parti finansiero polítiko. I bolbiendo riba esei, nos tin ku para un ratu, p'esei m'a para un ratu, mi ta haya ku e 21 parlamentarionan mester haya un extra screening, extra inlichting, pa asina ei bo tin sigur kiko a pasa. Awor mi ta m'a bai hasi un registrashon, so bo mesa nos ta, manera e minister presidente a bisa, nos no a para ketu. Nos no a para ketu den un sentido, pasobra komo polítiko si bo para ketu pa koyao, pero e ora ei m'a bai hasi full un inventarisashon. Anto den inventarisashonnan bo por wak ku, por ehèmpel, djis un muestra. MEP, por ehèmpel, a hasi fundraising, a haya donashonnan, so MEP ta bende rifa. Awor aki menos ta bindiendo rifa trobe, so nos no ta biba di warda ku nos ta traha pa nos plakanan. Esei ta MEP. 229,000 florin nos a usa, dus ke men nos no a usa di plaka. Akshon 21 a werf 130,000 florin, Futuro 76, kasi 77,000, AVP 69,000, Raiz 50,000, PPA 9,000, kasi 10,000 florin. Ke men esei ta mas o ménos lokual ku a werf na kampaña. Pero lokual ku a resaltá ta, por ehèmpel, den kaso, nos bai bèk. Ami ta pasa den kaso di nos mes, den dado kaso di nos, ta tin di nos ku a haya tantu plaka, tin a 60, 40, número op, tin asina rifanan, pero opmerkelijk ta, den dado kaso, mi no ke persiguí hende gewoon op feiten. Pueblo mes no ta siegu. Esun ku bisa bo ku persona ku no a gasta ningun florin, no a haya ningun donashon, bo sa by far ku ta gaña. Ken mi ke men ke sa akinan? Ora tur hende pueblo bo subi electoraleraad.aw, bo lo haya tur registrashon di tur kandidato polítiko kiko nan a werf i kiko nan a haya na donashon. Den kaso aki nos tin señor Mike Eman di AVP ku a deklará ku el a haya 0 florin. 0 florin na donashon. 0 florin na werving. Dus anto e pregunta bisa ta unda bo a haya plaka anto ku bo a pega tur e bòrchinan, tur e banderanan. Hasta señor Rose, ku tur rèspèt pa Norman Rose, m'a wak el a 450 donashon. Anto riba su outo un sticker di Mike Eman. Ke men en bes di kampaña pa su mes, el a kampaña pa Mike tambe. Ke men op een gegeven moment e sticker tin un prijs. E bòrchi tin un prijs. Tur e t-shirt, pechi, número ku bo tin un prijs. Un partido polítiko ku sera 60,000 florin, pero tin material na stadion i no ta kuadra. Ke men tin kos ku by far mester haya investigashon riba esakinan. I e mas tristu ta, ora bo skucha bon, e meneer ku ta awor apuntá komo formador. Dus ami ke bai wak kon leu ta bai atendé ku esaki, pasobra mi ta e bergonsoso. Pasobra un persona ku ta bisa bo by far ku no a gasta ningun florin. Anto bo partner, djis un ehèmpel, Futuro, ku a kore un kampaña mi ta simpel, ku un par di billboard grandi, a gasta 76,000 florin. Cecilia, un hóben ku a subi, ora m'a bai wak e datosnan, esei ta di promeso, Cecilia a gasta den alrededor di 60,000 florin pa kore kampaña. Abo a kore kabes kabes kuné i bo ta bisando mi ku mi no a gasta ningun florin.